फरेस्ट डिपार्टमेंट फाइसिंगतै kaisa notice le phaika kaisa ani bo mui notice phaika abo je jagao montang tourist place lokorok thangjaknai khemeni abo saboni jaga tamoni bage aro uchet khaiyangnai aboni jukti soho phainai 14 tarikh o saphaidei haihini kaisa notice rok horkha ke ani kokhe hai Montang Valley je bumung Montang Valley ang no bumung pharo abo 2021 जों Tipramotha edisu phemeni yagulo aboni sikangno aro rogo kwbangma जों thango kwbangma bisi sikangno 15-20 bochor sigang a jaga thango kaisa khub naithatok jaga Montang ni orthongkha bolongni masamayong tongma jaga molsom kokbai moi hatai hingga hatai kuchu Montang nei aro nunasoro kono jagani bumung kroi Dotto Molsompara Nobojoypara Baigon Singh Proja Bahadur Tuikol hai hni chau Nityananda para hni sitongo Montang hni kre angse Montang Valley hni pharo okay bhaike tan bagi angar khlai tan bagi aro thangka aro ang kaisa nirbachito জনপ্রতিনিধি ongmani pore aroni lokorok salaikya forest rok aste aste borok age huksamani jaga age nok thai age kami kotor ma tongmani Nityananda para nei Nityananda riang ni para abon bagi abon Nityananda para jago a para age tongmani a jaga rok borok patta manjak already borok no iobono norong ni jaga ni borok no aro 10ta patta yaphar jaka ani yago tongo a patta ko obo oro tongo 8ta patta tongo tei kaisa tongo mobile whatsapp borok patta agi nano borok rumani oro chakrati riang jomoiti riang josurong riang obaike kwbangman in patta tongo hingke tabuk kok hingke aro tamone bagai abo o je patta ganang ro borok sawo chini oro bolongo chini thangnani mungsa lama kreikha huksawoi chung pusoglia ai kreikha chono thangnani kaisa lama khlairi nang jehetu ADC ni mantri wngkhaba eke ang borok na afro kok rima tongo ang norok no oro kaisa no sambobona tongo hathai sakao tourist place khaikya hangke oro tourist boi naithatok nuthoknani bagi phaikya hangke norok oro dugan ri manai hotel ri manai o tourist place develop khake norok abobai no norok develop khai aro job employment nangnai ang norok no ADC ni hoite chini sarkar ni hoite chung kaisa proposal rinai a jago kaisa tourist kotor khe swnam ka hangke norok jotono aro tongnai rok jotono hai hinai chung already abonoti chini ADC haphango bo salaijak bubagra ba pok salaijak a jagao chini fan rok phaikya hange rang rok phaikya hange kaisa kotor tourist place chung ara khailene lukurok no aro kaisa berai khairnai to phano borok so chungno thangnani lama kaisa tam khlaiman forest rok bahaina aro turuk bagan khaifairuk forest ni jaga nei ageni borok huksamani jaga kami rok no borok tabok thaiplo rok thaipong rok hingke wakre rok kaisi borok aro bagan khlai tongo tabok tei lukorok a jagao huksanani bagi tei jaga sik turuk khosori tongkha huksanani jaga sikrikya obhaigin tuikol ni parani kwbangma chini riang dopha bru dophani takhub khuk songtabo huk janani jaga krikha borok ano salika sar chono chini patta manmani jaga no noro kisa demarcation khari gradi